Yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time, halay sa Pag-asa, alas 5:11 nin hapon. Alas 5 ning hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran po kan Newsbase asin kan Mega Force Patrol. Ako pa sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Henot sa detalyas kan mga bareta sa lado nasyonal, pigdesignar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Jose Torres bilang bagong pamayukan Presidential Task Force on Media Security o PTFOMS. An appointment ni Torres pig-anunsyar kan Presidente sa sayang pag-atindir sa ika-50 KBP Top Management Conference sa Tagaytay City, Kasuudma. Pinagsalidahan ni Torres si Paul Gutierrez na natapos na ang termino kan Setyembre. Sa iyang pagtaram, sinabi kang Presidente na mantinido ang pangako kan sa iyang administrasyon na magiging ligtas ang mga journalist asin media practitioners sa nasyon. Sinugo ni Presidente Marcos Jr. si Torres na pakaskason asin pakusugon ang operasyon bilang preparasyon sa 2025 midterm elections asin tutukan ang local na media na perming nabubugtak sa alanganin asin peligro ang buhay. Tinugon man kang Presidente si Torres na pakusugon ang partnership kan media arog kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas o KBP, National Press Club o NPC, National Union of Journalists of the Philippines o NUJP asin iba pang grupo. Mientras tanto, puga-puga ang pigibong koordinasyon kan manlain-lain na ahensyas kan gobyerno, kaibanan ng mga lokal na gobyerno sa pagtutok sa mga bagyong Ophel asin Pepito. Sigun kay OCD Administrator o kay Administrator Yusek o kay Undersecretary Ariel Nepomuceno, dain nang nag-uri na mga miyembros kan Interagency Coordinating Cell sa Campo Aguinaldo. Paliwanag ni Nepomuceno, kaibanan sa orden ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang pinaigot asin makaskas na koordinasyon kan IACC sa mga nasa uniformadong lado arog kan Puwersas Armadas kan Pilipinas, PNP, Coast Guard asin iba pa. Katakod kay ni sinabi ni Nepomuceno na nakalatag ang sa indang contingency plan sa pagsimbag sa kalamidad. Kaiba na nadigdi ang supesyenteng pagkaon asin tubig inumon maging ang mga hygiene kits asin medical teams na ipapadarain kaso kaipuhanan. Sa katunayan, naghanda naman ang OCD sa posibleng situational briefing na piglalauman na papanginutan mismo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kanselado na ang mga biyahe kan mga bus sa PTEX pasiring sa mga lugar na agihan kan bagyong Pepito. Kaiba na nigdian mga biyahe kan bus pasiring sa Visayas asin Mindanao. Partikular ang mga bus na mabalyo sa Matnog Port sa Sorsogon. Kanselado man ang biyahe pasiring sa San Jose, Mindoro. Partikular ang mabalyo sa Batangas Port. Mantang kanselado man ang biyahe kan mga bus na mabalyo sa mga pantalan sa Bicol, kaiba na ang pasiring sa Masbate City, Masbate via Pilar Port asin Vira, Catanduanes via Tabaco Port sa Albay. Mientras tanto, dai pa maagihan ang 5 national roads sa Northern Luzon dahil sa pinagsarong efekto kan nakaaging bagyong Nika asin Ophel na naglandfall sa Bag-aw, Cagayan.
Sa abiso hali sa DPWH, Bureau of Maintenance, para mientras nasarado ang mga lunadan asin road section sa Cordillera Administrative Region asin Cagayan Valley. Sa CAR, daiman maagihan ang Banawe, Hongduan, Benguet Boundary Road sa Ifugao matapos mabalunbunan dahil sa landslide. Mantang sarado man ang Lubuagan, Batong Buhay Road sa Kalinga dahil sa debris flow. Apektado man ang City, Talubin, Barlig, Natunin, Paracelis, Calaca Road sa Mountain Province dahil sa soil collapse. Mientras tanto, naraot ang agrikultura as in infrastruktura sa Ilocos Norte dahil sa sunod-sunod na bagyong naglalaog sa nasyon. Sinabi ni Ilocos Norte PDRRMO Head Marcel Tabihe na sa agrikultura mas lalong naapektaran ang paroy sa mga agricultural crops sa lugar. Sa ngunyan padagos man ang balidasyon kan mga napabareta na danyos sa infrastruktura. Sinabi niyang nakaalalay man ang lokal na gobyerno tanganing tabangan ang mga naapektaran kan bagyo. Mientras tanto sa iba bareta o kaya sa saro pang bareta, aprobado na sa committee level kan Kamara ang propestong Department of Disaster Resilience. Magkatuwang na pinag-aprobaran kan House Committee on Government Reorganization asin Committee on Disaster Resilience ang propesto na minabilog ning Department of Disaster Resilience. Sigun kay Albay 2nd District Representative Joey Salceda, ang Technical Working Group ang nag-adal asin nagbilog nin substitute bill ang mga nairehistrong nagadan dahil sa bagyong Christine ang patunay sa pangaipo na mapaghandaan nin maray ang mga kalabidades. Tinawan doon ni Congressman Joey Salceda, magiging posible ini kung may sarong makusog na institusyon arog kan DDR na maserbing principal government institution na masiguro na sarong salbado, adaptive asin disaster resilient na mga komunidad. Ana DDR ana mamamahala sa implementasyon kan mga programa sa nasyonal, lokal asin mga komunidad kontra sa epekto kan kalamidad asin mga nangingenot o kay mangingenot sa recovery asin rehabilitasyon sa natural asin man-made disasters. Sinabi pa ni Congressman Salceda posibleng i-pattern ang DDR sa multi-awarded Albay Public Safety and Management Office o APSEMO na pinuunan kan taon 2007 asin naghinguha na daing magadan sa mga kalamidad. Dahilan kaini hinagad ni Salceda sa Presidential Legislative Liaison Office asin Department of National Defense na magtabangan para sa pagbilog ng bersyon na magiging katanggap-tanggap para sa Defense Secretary. Mientras tanto, sinayumahan kan Pasig RTC Branch 159 ang kagadan umosyon kan kampo ni KOJC leader Pastor Apollo Kibuloy na tugutan ang mga bisita kan pastor na makalaog sa ospital. Sigun kay PNP PIO Chief Brigada General Jean Fajardo sa ipinaluwas na orden kang korte kasuhapon, sarong tao sa naan tutugutan na magbantay kay Kibuloy sa Philippine Heart Center asin maging ang mga abogado kaini anday man pwedeng maglaog. Kasubanggikan dinara si Kibuloy sa Philippine Children's Hospital tangani ipairarom sa nakakapirang tests na kaipunan gamitan ng partikular na equipment duman asin bandang alas 9:10 kan ibelta ini sa Philippine Heart Center. Sangunya nas ospital pa si Kibuloy asin basado sa orden kan korte matinir ang pastor sa ospital asin ibabalik sa PNP Custodial Facility sa Nobyembre 16 alas 5 nin hapon. Sigun kay Police Brigada General Jean Fajardo, may nagkakapirang medical abstract na ipinadara sa PNP asin tighalat na sana na matapos ang mga test sa findings asin masunod na desisyon kan korte. Mental sa tutugutan naman kan PNP na baguhon kan kampo ni Kibuloy ang detention room kaini. Normal na sa gabos na selda na warang aircon asin sinabi ni Fajardo na wara sindang special treatment sa maski kaysay kung kaya day pwedeng baguhon ang detention room ni Kibuloy.
Mabultaan detalyes kan mga barata pakalis kan nagkapirang pagirumdum. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Ilikas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumikas sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Pare, alam mo ba pag overworked at puyat, humihina ang immune system? Kaya sabi ng mga pro, araw-araw mag-Immune Pro. The only one with Zinc Plus technology. Kaya buo ang vitamin C at zinc at most prescribed by doctors. Tulungang palakasin ang immune system with proper diet and exercise. Magtiwala sa Pro. Immune Pro. Unilab yan. Sodium ascorbate plus zinc is the generic name of Immune Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sige po ngunyan tawan tani na priority an magiging kamugtakan kan panahon. May kinaraman po sa bagyong si Pepito. Nasa linya ang Pag-asa Legazpi kasabay ta si Madam Ruth Pakala. Madam Ruth, marhay na hapon. Please go ahead, tabi. Yes po, just maray na hapon po sa DCGB asin sa imo sa PU. Ini po ang latest update manungod kami nga binabantayan pang bagyong si Pepito. So ngunyan lang po nga alas 5 ning hapon ining si Typhoon Pepito ay patuloy na nagra-rapidly intensify. Patuloy na nagkukusog siya base sa available data kang Pag-asa ay nasa 465 km east na po siya ng D1 Eastern Samar, 11.1 degrees north, 130.0 degrees east. May maximum sustained wind siya na 150 km per hour at gustiness up to 185 km per hour. Moving northwestward siya, west-northwestward, sa bilis na 30 km per hour. So, ini pong si Typhoon Pepito, dahil sa intensification niya, continuous, naka-raise na nagdagdag ang signal number 2 under signal number 2 digdi sa mga lugar kang Northern Samar, sa eastern portion kang Northern Samar, ang Mapanas, Gamay, Palapag, Lapinig, Silvino, Lobos, Lawang, Patubig, Las Navas, Pambuhan, Mondragon, San Roque, Catarman, Roque de Vega. Northern portion ng Eastern Samar, ang Artiche, Oras, San Policarpio, Dolores, Jipapad, Maslog, Asincan, Avid.
at ang northeastern portion kang Samar, ang San Jose de Buwan at Matuginaw. So still po ang signal number 1 halos itong Bicol region, kaiba ng Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon at Masbate. Kaiba na ang Marinduque, probinsya kang Aurora, Quezon, eastern portion kang Laguna, ang Santa Maria, Fami, Siniluan, Pangil, Mabitak, Pakil, Paete, Kalayaan, Lumban, Cavite, Luisana, Pagsanghan, Santa Cruz, Magdalena, Majayjay, Liliw, Nagcarlan, San Pablo City at Rizal. At iba pang bahagi kang Northern Samar, sa Visayas, iba pang bahagi kang Eastern Samar, Samar at Biliran. So ini pong si Bagyong Pipito, ini pong si Bagyong Pipito, ang forecast niya na tinatahak ay daiman nga gayong bago compare kaninang bulletin na alas 11 ng aga. So sa Giraray, tatahak niya ining sa agang udto ining nearest niya digdi sa may Northern Samar as typhoon category, and then mag-aagi siya digdi sa coastal waters na harani digdi sa may east ng Sorsogon, pasiring po sa landmass kang Catanduanes, then sa eastern coast ng Camarines Sur. So most probably by Saturday na hapon hanggang Banggi na sa epekto kita kang pananalasa ni Pipito. Bagaman itong possibility na magkusog siya as a super typhoon sa bulletin na ini ay nawara sa Pio. So good news iyan na bagaman dahil kita pwedeng makampante. At mga bandang hapon kang Domingo, pasiring na siya digdi, pahali na siya digdi sa north area kang Camarines Norte, pasiring Infanta Quezon, then Calabarzon area at Central Luzon. So yun po. Opo. Ma'am Ruth, ibababa ming unang telepono, tama puputol na ini. Okay po. Maridal Giraray, tabi kami badam. Duma na kita sa synopsis, tabi. Ano badam Ruth? Ano Yes po? po. Sige. Jerome, digdi man ang una. Ibaba, tata Maridal kita kay Madam Ruth. May good news kita, no? At least may diit na maray na istorya. May kinaraman dyan sa bagyong si Pepito. Paki-advise ki Doc Joey, tabi, June, na mautang mo na kita ning diit na oras. Paki-advise kay Doc Joey na mautang kita ning diit na oras duman sa masunod na programa. Importante ini na mako niyang tagiraray kaya mapaabot ta sa mga parantabay ang latest kan na ining bagyong si Pepito. Tabi yan nagring nagring Pag-asa. Okay. Sige tabi. Sige. Standby Madam Ruth iko-connect mi ka sa konsul po Madam Ruth tabi. Sige. Ikon mo na ini tabi kon. Sige, taduma na kita sa synopsis kan bagyo kasabay ta si Madam Ruth napakalakan Pag-asa Ligaspi tabi. Sige. Okay. Ma'am Ruth. Yes po. Okay. Now, inuto tatabi ikwanta na i-simplify ta na para tadakol talaga naghapot na kan bagyo. Ang signal number 1 bilog na Bicol region. Opo. Okay, tama Now, sa ingon yan so location ni Pepito insofar as yung bulletin na ipinalos ko niya alas 5 is concerned tabi. Go ahead po. Sa 465 km east ng Giwan, Eastern Samar. 11.1 degrees north, 130.0 degrees east. Okay, 465 kilometers east of Giwan. Giwan, po. Eastern Samar. Okay.
Okay. Ma'am Ruth, pardon ta. Ang interesadong maray, kita digdi sa Ligaspi, ano po, kon lang, kalkulasyon lang, Ay, okay. so kunya niya, so coordinates niya, tabi, pero so coordinates Okay. niya. Sige, sir. You mean to say, reference na dito sa Legazpi? Yeah, opo, reference sa Ligaspi. Saglit lang po. Sige saglit po. lang. Sige po. I-compute na. Ta ipakwanta ini as of press time. Makwanta ta pag pigkwanta ng Ligaspi yun, katanduan is kataning tahuraran ni eman sa di na diferensya iyan. Saglit lang po, sir. Opo. By the way, yung kwanta madam, yung coordinates, pero po ito yung coordinates sabi Ma'am Ruth. 11.1 degrees north, And then 130.0 degrees east. copy, sige, go ahead po. Sige. Yan ta. Saglit lang po. Oo, ikwanta lamang so kalkulasyon ta kung ang paghurunan yun Ligaspi is concerned. Ligaspi, Albay is concerned. Ta ining 465 kilometers east of Giwan, Eastern Samar. Iyan so nearest pa duman sa Matakan Bagyo. Now Ligaspi ang pinagukunyan ta. Aantabayan ng tapo ta. Nga ning makapreparar kita ning marhay. So more or less, nasa 719 kilometer. 719 kilometers. 720, sabihin pang 720, sir. Southeast ng Legazpi City. Ayun, southeast of Legazpi City. So, Opo. ang distansya ta, ining distansyang ini Madam Ruth is from the center of the storm. Apo. Okay. Yung, ang reference natin itong dito sa bulletin na 5 p.m. Yes, opo. na coordinates po. Opo. Apa. So, sangun yan, ang distansya kan Legazpi sa tahaw kan Bagyo, 719 kilometers southeast kan sa baba ta, sa may tuong parte sa baba. Opo. Now, gura no tabi ini kadakula, Madam si kunyan. So, kabilugan. Medyo nagdakula siya, sir. 440 radius. So, nasa 880. From previously, kung hindi ako nagkakamali, 760. So, nagdakula siya, 880 na ang radius, kabilugan. So, Opo. ang Radius 440. Ayun. Diameter po yun, sir. diameter Times is 2. 880. Yes. Diameter 880, radius 440. Okay. Apo. Half Okay. lang. So arog kayan Madam, taking in consideration ini tabi na location kan Legazpi tabi hali duman sa Matakan Bagyo, and taking in consideration yung sa iyang speed na 30 kilometers per hour Opo. sa direksyon na west-northwest. Ma'am, anong oras, anong aldaw kita harani na duman sa inuta na porsyon bako sa taho kan Bagyo, sa inuta na porsyon kan Bagyo tabi sa lawas kan Bagyo. Yung pasiring sa to, sir. Yes, opo. 2 p.m. Sabado, Banggi. Okay. Hapon, Banggi. Sabadong hapon, Banggi. Sabadong hapon. Diyan po ang dalagan kayan, opo. Sundo Banggi. Kasi 2 a.m. madaling araw ng Sunday, digdi na siya sa may between Karamoan and northwest of Catanduanes. Opo. Now, sa dalagan niyang ining 30 kilometers per hour, direction Mabilis po west-northwest, Sabadong hapon, haranin na kita duman sa teritoryo kan Hanggang Bagyo. Banggi, sir. Hanggang Banggi. Hapon, yes. Yun. Opo. Hapon, malaog na kita duman sa teritoryo kan Bagyo hanggang Banggi. Opo. Yun. So, iyan Ang pinaka-nearest digdi sa Legazpi, East Coast, First District. Yun, East Coast, First District. Opo. Nearest Opo. sinda. Opo, kasi galing digdi sa sa southeast, di ba? Okay. Galing po. Nearest sinda sa Matakan Bagyo. Opo. Yun. So gustong sabihin, pag abot kan araw ka na oras at asin aldaw, Sabadong Banggi, Sabadong hapon, sundo Banggi, nasa laog na kita kan lawas kan Bagyo. Opo. At i-take in consideration ta Sir Pio na dikit lang na alam mo yon, galaw kang bagyo, pwede kitang maglaog sa mata niya. Yung possibility. Okay. Now, Data po waraon kasi duman siya naghihiro eh.
Iyo po. Dikit lang na distansya, yes po. Iyo po. Kaya nga ninahapot ko, madam, yung diameter and radius. And Opo. by Saturday na hapon, Sundok Bangi, pir ang distansya takaan sa Bagyo Tabi, sa Matakan Bagyo. By Saturday na hapon. Sundok Bangi. Nasa loob na kita kaan ko niyan nasa loob na kita kan lawas kan Bagyo. Tabi, mga pir ang distansya takaan sa Matakan. Tamay mata na sa Bagyo Oh. Tanaw ng bitan ni Madam Ruth so kunyan, eye of the storm. Iyapot akon duman sa nakita sa eyewall, dipisil iyan. Sustinido anak kunyan na kusog na paros ang mamamatian niya to. Ano yun? Pag dumang kita sa eyewall, okay si nakakon pa si Madam Ruth. Yan, sige tabi, kung makakarani kita duman sa eyewall sana, and kung kaya makakalaw kita sa Matakan Bagyo. Oh, yan. Kung makalaw kita sa Matakan Bagyo, landfall yan. Ay, nako tabi, So, yan po, Sabadong hapon, Sundok Bangi. Yan, kuan kan Bagyo mamamati ang tadigdi. Laog kita kaya na sa lawas kan Bagyo. Yaputa lang, tanao ng bitan kay ni Madam Ruth, diit na hiro sa na dati badlo mo kita sa Matakan Bagyo. Yan, now, pig-antisiparan kung duman sa nakita sa may eyewall, naku, sustinido yan na kuan, deing puknat. Actually, Opo. kung sa may eyewall, parehas lang yun, Sir Pio, dahil ang makusog digdi sa eyewall, actually yung mata, kalmada siya. Yes, opo, oo. Okay. Oo, di araw na lang kay ni Madam Ruth, sa radius niyang 440 kilometers, nasa laog kita kan kunyan kan Bagyo Mananggad kan Sabado hanggang Domingo na maagahon. Opo, ang coordinates niya, mga more or less assumed, araw kaya na oras, mga, wait lang, Sige po. mga nasa 13 degrees north and 124.5 or 125 degrees east. Yan. So, yaong kita kaan sa lawas Apo. mismo kan Bagyo tadakula ini Madam 440 yung radius. O mga pirang puwersa kan paros ang mamamatay takan during that time tabi Madam. Data halion Sir Pio itong peak niya na pwede pa rin mag-hoist kita ng signal number 5. Pero Yun. at most 4. Signal number 4. Opo. Oo. Ang kaso, coastal siya, no? So baka makusog pa manggirari siya. Although digdi sa bulletin, typhoon ang icon niya. Pero digdi sa last page ng bulletin, kung mahihiling nindo, wait lang po. Yan. Kung mag-signal number 4 or 5 kita by Saturday evening hanggang Domingong maagahon, mga pirang persa kan paros yan Madam. May still reach super typhoon category prior to its landfall po. Okay. Now, Tomorrow evening iyo nga ni or po. Sunday early morning. Opo. Iyo po. Now, in relation with that, Ma'am Ruth, sabi mo na sa laog kita kan Bagyo Saturday evening na hanggang Monday early morning, mga pirang puwersaan paros ka na mamamatian tatabi. Ngunyan kasi Sir Pio, nasa 185 na ang gasta So more than that na. Naku, more than that, matindi. Opo. Ang ngunyan. Ang gastunis niya up to 185 na po. Yan. Central pressure niya is 965. Iyo. Kanina, wait lang. Sige po. Naku. Is 975. So pababa siya. Okay. So gustong sabihin, Madam Ruth, masubra pa sa 100 kilometers per hour ang mamamatian ta Sabadong Bangi, sundo Domingong maagahon. Masubra sa 185 po. Masubra dyan. Opo, Okay. opo. Now, 124, sagkod dyan na maagahon. 5. Wait lang. Matindi. Okay. Yan ang paros. Now, Madam, next question is, ano ang karakteristik? Itong pinakamarami kita, Sir Pio, balikan ko. Opo. Na-compute ko. Sige So po. sabi mong time, nasa 110 kilometer kita. 110. From the center.
110 kilometers kita away from the center. Opo. Ang Haramiyan. Legazpi. Oo. Yes. Ang Legazpi sa eye of the storm sa Sabadong Yes, po. Banggi. Oo. Hanggang Base maagahon. dito sa truck. Opo. Ayun. We are 110 kilometers away from the eye of the storm, More or Sabadong less. Banggi, more or less. Naku, talagang Apa. matindi sa laog kita kan lawas. And ang persa, sobra sa 185 kilometers per hour. Possible kasi ngunyan 185 na siya. Yes, yes. Opo. Rapidly intensifying pa siya. Opo. Now, next question na tabi, madam. Ano ang characteristics kan bagyong ini? Gulpian oran sa kabilugan kan bagyo o makusog lang so paros dit ang uran? Ang uran, Sir Pio, difícil na masabi sa bagyo, ano? Oo. Opo. Ayun. Igo ba kitang kwalifikasyon kan torrential, heavy, or light to moderate? Naputol na ano. Ikonta lang, may mga characteristics baga paano yun na paminsan ang bagyo, gulpi so paros, dit ang uran, igo maning mauran, dit so paros, ano. Yan, ano ang dara ka ini kunya ni Pepito. Ang balon-balon ka ining uran sa nahiling nindo dyan na kuan na sa satellite image niya to dyan sa kuan sa kunyan sa bulang kristal. Sa bolang kristal niya to dyan sa Pag-asa. Sige po, Ma'am Ruth. Apa. Opo. Nahiling pagapano niya to dyan sa satellite sa mga monitors. Kung gura ano ang dara ka ining kung pula, yellow or what, kung intense, torrential, kung gulpi ang dara ka ining oran tabi ni Pepito, ang characteristics niya tabi? Ano po? Come again, sir? Ay, opo. Ano po ang characteristics ka ining bagyong si Pepito? Ano ang dara ka ining oran? Gulping oran o gulpi sa ng paros dit sa oran tabi? Sa ngunya nahihiling ta na circulation. Wait lang. Opo. Hiling ako sa satellite. Opo, dyan. Siri pa sa bolang kristal. Sa Bolang ngunya na kristal. nahihiling ta, ano siya, ang rain bands niya, ordinaryong typhoon na kabilugan ang rain bands niya to all quadrants. So antabay pa rin sa pag-uran kani. Opo. Gustong sabihon, ano ang oran? Gulpi? Ang mga intense to torrential po. Ayun. 102 millimeter. Opo. Yes. Intense to torrential sa kabilugan. Kan bagyo. So, Opo. gustong sabihon, Ma'am Ruth, ang characteristics kan bagyong ining si Pepito, parihong makusog, uran, asin, paros. Opo. Yun. But then yung pag-uran nga, Sir Pio, kaipo pang antabay kita katong advisory, Iyo po. yung pag-uran. Oho. Kasi minsan, may cases na nahihiling sa satellite mapula, pag-arog kaning bagyo, pero daimangga yung uran sa ground. Yan. Oho. Okay. Pero generally, sabay palan, paros, buda, oran, parihong makusog iningon yan. Opo. Generally. So, we should prepare for the worst tabi. So, iyo man sa natabian, Madam Ruth, salamat sa comprehensive as in na araw kay ni sistema tata mas lalong nalilinawan nakakapreparar po sa mga tao po Okay po. o naaraman nindak. I-check ko uli ining 110 Oo. Sir Pio. So, Okay. 110. Pero sabi mo kaso bago medyo nawara na sa posibilidad na maging super typhoon. That's a good news. No, hindi. Igwa? Oo. may possibility. Hindi pa. Itong sa dulo. Igwa palang duman sa Sa dulo. dulo kang bulletin. Oo, Yes. Wait igwa, lang. igwa palang. 5 p.m. Oo. Can still hoist signal number 5. Yan. Oh. Opo. The possibility of super typhoon. Yaon pa. Opo. Ay nako. Dahil daw madam kitang nahiling dyan na ining Wait nakakaulang na ini na ining garikudal dyan sa may Japan na mahali na tangani magtuo lamang ini mag-record pa tuo magpasiring na sa Pacific dahil na masyadong tumama sa kadagaan. Actually natatrap man kasi siya Sir Pio kang
kang ibang mga low dito sa Oo. taas. Kaya dahil nabibring ka itong high pressure reads. Yes po. Ay nako. Pwede na-receive. Ay nako. Pwede sigurong pabuto-butan ta na sa Darakulaw na electric pan high pressure naan. Bumuka na yan. Magbuka na siya. So, iyo mas anatabi, Madam Ruth. Salamat din maray. And taod-taod na banggi, magtatagapod kami sa imo ta. Sabi kan apsi mo, antabayanan mi daa. So, importante so alas 11 bulitin. Yes po. O taduman na marideterminar man ng God, antes magkaturog lamang preparado ang tao, informado po, Madam Ruth. Ano po? Yes po. Yes po. Salamat tabi, Madam Ruth. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa Legazpi. Okay, salamat po. Thank you so much mga tugang. Si Madam Ruth Pakala ka na Pag-asa Legazpi. Otron na tabi an sinopsis kan bagyo. Pasimplyon ta na dyan ta napag-urunan ta na so diagnostics kumbaga. Signal number 1 ang bilog na Bicol. Now, ang distansya tangon yan sa bagyo, Legazpi or Albay ang pag-urunan is 719 kilometros sur-east kan Legazpi City. Yan. Hali yan sa Matakan Bagyo. Okay. Ang coordinates 11.1 north, 130.0 east. Ang kusog niya 150 kilometers per hour ang sustained. Minadoon 185 km per hora. Sa hiro na weste-norte-weste 30 km per hora. Sa araw ka na direksyon, kung ang pag-urunan ta Legazpi and Albay is concerned, harani kita sa bagyo, puon Sabadong banggi, matanga sagkod maagahon na Domingo. Ang distansya ta kaayan sa Matakan na bagyo, medyo sobra sa 100 kilometros. Di ba, John? Kaya harani kita sa Matakan bagyo, nasa loob na kita kan lawas kan bagyo. Okay? Now, sundo maagaw na Domingo tayan ma-experiensyahan. Sobra sa 185 kilometers per hora na paros. And suoran, ang sabi ni Madam Ruth, parihong makusog suoran, buda sa paros. Taigaw bagang mga bagyo na parosa na dyan, makusog, suoran bako masyado. Ini generally, an oran makusog budang paros. So, we prepare, and mga G, Salamat kan sa ido pagantabay, mahal namang Diyos ang magbantay. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCJB 7